An thosaigh de tágainn seo Carn Tóchair ná le measc a heismint agus a chathú a measc go phobal. A measc an simbolacht, an talú héan, measc ar gultúr, measc ar daoine, measc ar stair, agus na sruthanna seo lig a haint le chéile in san obair táimidí an seo. Carn Tóchair támas bradal as an Gaeilge. Thosaigh muid amach fadó le beidir breise staithigh páiste agus níos tá muid ar céad 8ú páiste. Le bliain nuas tá app nuas seolta agin a héan adá a trí atá an takeíocht do heismóirí Gaeilge úsáid sála. The decision to send our children through Irish medium education starting at Naíscoil Carn Tóchair was the best decision that we have ever made. Bhí Machaire daoine den chéad grúpa a tháinig freighidin choras Gael scoileachta an seo Carn Tóchair a chanis tá méid tógal mo chláán haon trí bhean na Gaeilge. Deanna muid le lán-Targaí ag sa lá leis an Gaeilge printilte orthú le bheith ar díal an seo sa seapa. Caithfidh mé rá gur tógal crí na daltaí ón cheantar seo agus na ceantracha eile go háirithe ón cheantar an seo Seacht Néill le teacht go Gael chalaiste gura. Tá leibh Lord Gaeilge ag na daltaí sin agus níon taisme é. Tá an chlub lárnach in san phobal agus tá an Gaeilge lárnach sa chlub fásta. Tá mé ag fólam Gaeilge inis. Irish within the local area here is very, very strong. There's a huge number of young people speaking the language. Fiche bliain ó hin ní ruach dornan big buide Gaeilge sa ceantar seo agus inis tá Gaelphobal dá hangach an seo. Well, is cinnte gur spreag go mór an sa phobal ní bhain dún héan seo tá gríomha ha chur na Gaeilge an tásaigh at an mhór phobal a gáiteine an tí sága echa le ceat an cin an a gantirí moniúnathe lífa Gaeilge. Tá sé récht na daoine go mé chur eispeir sí nua agus defriúil ar fáil do na Gine óga. Coinnean imachtaí oige mar seo, lochan na teanga, beo go buan, fí scach an charn. Gaeilge!